berjalan dengan rakan dalam dan roh. Nyona tabah keiktibar bagetanya. Dum segala peristiwa kejadian, ingat supaya jadi pelajaran. PADUP tajam wahai talan pedang narkoba, serem megrep hancur raya dum binatang. Narkobanya asai mula kejahatan, asusila pembunuhan kenan uram. Tabah kisah bersisah yang tak malem, akan daunya dum segala cinhan gedem. Gara-gara titik arak dan pegah ubat, naudzubillah kata jerumus dalam maksiat. Bacun hirang alahai bang ubeb dan hirut, dina patah jang tabah kulam pejam ungkut. Berarti urat rajan putih lana telah, jidan tenang ceh barsisah puja Allah. Diimtihan mampu dipercawa, badan teumkat gageng dipeda. Amma badu raja nanggroba masanya, punya anak rupa jedah darah sedang. Rujen putih akai paleh hadai tempet, anak raja yang jelita di pesakit. Habis dukun dengan nujum lam calit raja peobat, hanya pulih anak raja. Dijen putih kemalahnya di jelmada, tidra nujum yang etudum urat abuma. Hana pulih anak gada raja nangroh, melainkan ceh barsisah jadung kena. Ceh barsisah lama tegin tetap kenan, beribadah Nabi barang kajan. Kenafakah tin kurma jarang-jarang makanan roh, dan gepakohan gemaken. Roba raja ceh barsisah yang masanya, ane raja berkana nabi pulih rejang. Lepah jiwa ane raja kata kelong, menan laku timwa kedu jari wanglong. Jahadan lehnya di jen putih yang
menjelma temadikan kabar malum ubah raja anak raja pudut tiga lama tegit jahbar tita yang beri raja hana megrit anak raja tinggal tigraya matanya lama kegin cukup domna lagi aman anak raja kan takkan letare pulih uji menan pelan tetan tijen putih temalahnya tijen putih dikap gigau di pen mata kerah tenaga dijaputau di meratep di belakang cahbar tita ura malam bak tajadahan di mina hiren tajum cahbar tita aga kalon panecia yang paramahan tamudar tujuh uralun kanam gajah jauh jitan mina basa jadah ruku tujuh cebar tintah bajan putih ang menjelma getanya merejang kat lakuan bagi kira ngon tititep ai arak dikenan hantam uzur masa puja Tuhan Jehbar sisah bangga kanon barang kamar takon sangat tebin reuh laju pingsan dititip le titip arah dalam baba laju mabuk bak masanya cabar sisah dikurung laju dalam kamaan raja tijen putih tuke kabeh tenang raya dalam mabuk cabar sisah lupa diri anak raja yang jelita gegauli ame putra yang sambina temalenyan roh jen putih temadi kena laju rejang nyohan kakoh anak raja hebar tita malai raya oh keluar banyak cedah Jehbar tita jolai tekin laju gemeh Gegau daku anak raja yang lamhameh Letu menyuk di jen putih di jarjang ubah raja dipegah leban jadian Jehbar titah dalam ura raja tepang peneplok ura dan makanan ngon minuman muka cedah renek-renek hana pucat pertolongan
putih dengan iblis pindah-pindah dipehasut lama bazaannya gundah pada Muhammad Rasul Tuhan tolong gada domanya nerawan iblis setan dipedaya hingga tebar titah kamerawek dekar ragu ke Muhammad dalam hati banter lintas keraguan dalam hati sebab matanya jebar titah laju mati jebar titah kenang tupang oleh sebab bud tercela asai mula sebab arak nyandum tajam dengan narkoba wahai tolan Yehuga teblu tak puji baik kenalkan nyoka teblu ruta tubuh rusak jiwa masa depan dan legit ke manusia